Hei sõbrad, ma ei pea teile ütlema, et me elame väga erilistel aegadel. Maailm on tohutult muutunud viimaste aastatega. Interneti tulek, mobiilside, sotsiaalmeedia. Meil on rohkem kiirustamist ja vähem aega kui kunagi varem. Kuigi inimesed on rohkem ühendatud. Kõik äpid, mis aitavad meie elu kergemaks teha, nutimajad, nutiseadmed, nutiventilatsioon, nutikülmkapid, nutitelefonidest rääkimata ja ometigi meie elu nagu ei ole läinud lihtsamaks. Inimesed vaevlevad stressiga. Suurem osa on täna depressioonis kui kunagi varem. Sellist osakaalu pole olnud. Lootusetus. Inimesed tunnevad ennast üksikuna. Ja see on see reaalsus, mille keskel me maailmas elame. Arusaadav, kõrged maksud, madalad palgad, kõrged intressid, kallinenud toiduained ja muud tooted ja inimestel on raske toime tulla. Laenumaksed vaja maksta. Seda enam tehakse tööd, kahe töökohaga. Seda vähem ollakse kodus. Seal on rohkem pingeid. Lapsed jäävad võõraks. Nii nagu üks vana nali kõlab, et poiss ütles, et interneti polnud eile 4 tundi ja mul polnud midagi muud teha, kui rääkida oma perekonna liikmetega. Tuleb välja, nad on väga meeldivad inimesed. Nii et see ise loomustab meie maailma täna. Nüüd tuua siia need suured maailma raputavad sündmused, näiteks sõjad, Lähi-Sida konflikt. Võib eskaleeruda väga tõsiseks ja me loeme piiblist, Esekielist 38 näiteks, et tõesti Iisraeli ründab üks põhja kuningriik. Seal on muidugi mitmed kuningriigid, kes on potentsiaalse reas ja sinna on toodud ka piibli kirjakohtadena. Konkreetsed riigid ja mõned nendest on tänapäeval teissugused riigid ja ma ei hakka siin laskuma piibli profetlusse, aga me mõistame, et lõpuaja sündmused tulevad esile. Kas me palvetame nende vastu või mitte või. Nii et Ukraina-Venema konflikt ähvardab samuti meid. Meil on arusaamine, et Venema võiks potentsiaalselt rünnata NATO maid. Igasugust asju võiks juhtuda. Ja kõige selle keskel me täna elame. Nüüd, minu julgustus sulle on, et hoolimata sellest, kes on meie maal president, milline partei valitseb ja isegi milline on meie riigikord. Sinu ja minu mandaat kristlasena on täpselt see sama. On kuulutada Jeesuse Kristuse evangeeliumi, elada siin elus eeskujuna teistele ja olla olemas just nimelt nendel aegadel, kui maailma asjad lähevad keeruliseks ja inimesed, kes varem ei pööranud mingit tähelepanu kristlastele või kogudusele või kristlikule sõnumile, ütlevad ühtäkki, hei, teil on rahu, mida see maailm ei ole annud. Teil on rõõmu, mis ei ole seotud olukordadega. Teil on lootust ja kust kohast te seda ammutate. See tundub olevat reaalne ja tõeline ja kannab teid tegelikult ka igapäevas sündmustest läbi. Ja meie säramise hetk on siis tulnud. Muuses, see on Filippi kirjas ja teises peatükis, kus apostel Paulus kirjutab siin ja ütleb meile nõnda teises peatükis. Tehke kõik nurisemata ja kaksipidi mõtlemata, salmis siis 14, et te oleksite laitmatud ja puhtad, veatud Jumala lapsed. Laitmatud, puhtad, veatud Jumala lapsed. Ja nüüd ütleb, missuguses keskkonnas. Keset, tigedat ja pöörast sugupõlve. Panen tähele, see ei ole mitte soodsas keskkonnas, kus me särame. See on vastuseisus, see on pimedas maailmas, see on raskustes. Mõni inimene ütleb, et ma tahaksin, et ma saaksin kuskile kristlikusse virmasse tööle. Ma olen neid läbi aegade tihti kuulnud. Seal ei oleks vandumist ja seal oleks sõike armastav keskkond ja nii hea oleks tööd teha sükses keskkonnas. See on tõsi, ma arvan, seal oleks mugavam meie jaoks, aga kuidas saaks sinu ja minu valgus särada
see lootuse sõnum jõuda nendeni? Kuidas Jumal saaks kõnetada neid inimesi ja puudutada neid inimesi, kui me ei puutu nende kokku? Jeesus ütles, te ei olete selle maa sool ja valgus. Ja selleks, et sool saaks liha säilitada, peab ta lihaga kokku puutuma. Aga kui see sool tõmbub oma ette kuskile karpi ega puutu kokku lihaga, siis liha läheb roiskuma. Nii et see valgus peab paistma ja valgus paistab paremini pimeduses, kui siial paistab valguses, kas pole nii. Ja sellepärast meie parimad ajad on alles ees. Keset, tigedat ja pöörast sugupõlve. Me ei ole kutsutud kaevuma kuskile kaevikutesse, peitma ennast kirikutornidesse, ootama, millal Jeesus tuleb. Kotid pakitud kuskil kõrge mäe otsas, issand, millal sa tuled, ja ma ei taha kokku puutuda selle roiskund maailmaga. Pühitsus ei tähenda seda, et sa eraldad ennast maailmast, vaid see tähendab, et sa eraldad ennast Jumala lee ja mõjutad maailma sellega, mida Jumal on sulle annud ja kelleks sina oled saanud. Keset, tigedat ja pöörast sugupõlve, kelle te seas? Te paistate otse kui taeva tähed maa ilmas. Tähed paistavad pimedas öös. Sa näe need päeval. Nii et see on meie tund ja meie aeg. Kui me loeme veel apostlite tegude raamatust, 3. peatükis Peetrus ütlustab siin, templis või pühakojas, salm 19 ütleb niimoodi nendele inimestele, kes teda seal kuulavad. Sellepärast parandage meelt ja pöörduge, et teie patud kustutataks. Muidugi Jeesuse veri olid need patud juba kustutanud, aga et need saaks ka nüüd aktuaalselt kõrvaldatud ja side Jumalaga saaks taastatud, peate te andeks paluma, meelt parandama ja siis see, mis on juba tehtud, saab teie jaoks ka tehtud. Et hingamisajad tuleksid issanda palgest, Jumala ligiolust, on see issanda palge siin võrdub. Ja et ta läkitaks teie jaoks määratud Kristuse, Jeesuse, keda taevas peab pidama enesele. Jeesus suri, tõusis ülesse surnuist, tõusis taevasse, istus isa paremale käel. Loeme sellest evangeeliumites, kas pole nii. Aga ta ei naase taevas siia maa peale kuni. Teatud asjad on aset leidnud. Nii et ühel viisil me ei oota mitte Jeesuse järgi, vaid Jeesus ootab koguduse järgi. Aga päeva lõpuks selles kõiges on üks Jumala rütm, Jumala ajastus, see, kuidas tema asju teeb, mingid asjad võtavad aega. Eile me rääkisime vendadega Jumala ootamisest, mis tähendab oodata Jumalat. Ühel viisil see on ka see, et sa oled mingid asjad teinud ja nüüd sa ei saa rohkem midagi teha oodata, et Jumal seda teeb. Kristuse sündimist oodati, messia tulevikut oodati Iisrael rahva poolt, aga ometi ei saadud enam midagi rohkem teha, tuli lihtsalt oodata, mil Jumal selle asja teeb. Galaatia kirja ütleb, kaeg täis sai, siis Jumal läkitas oma poja Kristuse, kes sündis inimese näol. Nii et ütleb, mil oma kohale asetatakse kõik, mis Jumal on rääkinud kõigi oma pühade profetite suu kaudu. Ehk teise sõnu, kõik see, mida profetlikult on ette kuulutatud, need profetlikud sündmused peavad aset leidma. Ja me elame profetlike sündmuste keskel täna. On see Iisrael rahva sündimine, on need muud profetlikud sõnumid, mida, ja ma ei hakka täna neid käsitlema, aga need on hulga, mida me oleme näinud sündimas. Maailm on tehniliselt arenenud sinna paika, kus paljud asjad, mida Piibel kirjeldab Jeesus tagasi tulekuga, seoses saaksid juhtuda ja ei oleks saanud nõnda juhtuda mõne kümned või mõne sajad aastat tagasi. Nii et tõesti, maailm näib olevat küpsem kui kunagi varem selleks lõpuaja sündmuste lahti rullumiseks. Ja selle kõige keskel, kus me täna elame, kus maailm on küpsenud ja kus see sõnum, mis meil on lootusest, rahust, rõõmust, igavesest elust, lepitusest Jumalaga, hinge päästmisest, põrgu teekonnalt ja ühendus taevase Jumalaga, on sõnum, mis
kogub väärtust ja saab ahvatlusväärsemaks või ihaldusväärsemaks kui kunagi varem, kas pole nii. Kui maailm on rahutuses ja neil on hädad, nad ütlevad inimestele, et kuule, sul on rahu, mis näib, et ei ole kõigutatud olukordes. Sul on lootus, isegi vaata, millest me kõik siin läbi läheme. Siis see äkitselt muutub eriliseks, muutub tähelepanu väärseks. Ja see on huvitav, et läbi sajandite ja läbi ka piibli ajastu on Jumal just nimelt nagu sellises ebasoodsas keskkonnast toonud esile oma sulased ja tõstnud nende hääle just nimelt sellel tunnil, kus oli võib-olla kõige keerulisemad ajad. Ja alates Jeesuse enda sündimisest 400 aastat ühtegi profetliku sõnumit ei olnud esile tulnud. Täielik nagu vaimulik põud. Religioosne maailm oli korrupeerunud. Rooma impeerium raudkäega valitses neid riike. Iisraeli rahvas oli okupeeritud samuti. Ja kõige selle keskele sünnib Jeesus Kristus. Nii et Jumal on alati sellest ebasoodsatest keskkondadest toonud oma sulased esile. Ja kui sa vaatad näiteks ajalukku, suur depressioon Ameerikas oli 1929 ja selle järel lained kestsid kuni 1939, cirka 10 aastat. Ja muidugi kindlasti oli sündmused ja asjad, mis nagu juhtisid selle hetke nii. Aga umbes sellel ajastul, pisut varem, hiljem, aga ka selles konkreetses ajas oli väga palju Jumala sulasid, keda Jumal tõstis. Catherine Kuhlman, Charles Barham, William Seymour. Muidugi juba 1906 Azusa Streetil hakkas nelipühi järkmine, aga see sõnum kestis edasi, see laienes. Teistes maailma riikides samuti oli palju just nimelt seal 1900 edasi nendes alguse perioodis äratusliikumisi. Maailm oli raskes perioodis ja ka Jumal selle keskel tõstis oma hääle. Ja nii nagu laul 23 ütleb, et sinu vastase ees ma katan sulle laua ja ma võian su pea õliga, su karikas on üleni täis. Vägevad asjad sünnivad, karikas on täis, mu pea võitakse, laud kaetakse, aga vastane on seal samas läheduses. Selle keskel Jumal teeb seda tööd sinu sees, sinu kaudu, sinu läbi. Ja meie parim tund on alles ees. Nii et ole valmis selleks, mida Jumal teeb sinu elus. Ja mida teeb Jumal sinu elu läbi neil aegadel selles maailmas.